Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur kehadirat Allah yang masih memanjangkan umur dan melimpahkan kesehatan, keafiatan pada kita seberataan, sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang kita selalu berharap mudah-mudahan majelis ini bujur-bujur membawa kita pada kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kitab Khulasatu Akhlaq As-Salafis Saleh. Wa min akhlaqihim radhiyallahu ta'ala anhum tawaqqufuhum an kulli fi'lin aw qawlin hatta ya'rifu mizanahu alal kitabi wa sunnati awil urfi li'annal urfa min jumlatis syariah. Termasuk daripada akhlaknya salaf saleh, tawaqqufuhum, berhentinya mereka, an kulli fi'lin, dari berbuat sesuatu, au qaulin, atau dari berkata sesuatu, hatta ya'rifu mizanahu, sampai mereka mengetahui ukuran timbangannya, alal kitabi wa sunnati, sesuai dengan Al-Quran dan ajaran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awil urfi, atau sesuai dengan al-urfu alias tradisi. Li'annal urfa, dikarenakan tradisi yang terbentuk, min jumlatis syariati, termasuk bahagian dari syariat, termasuk dari aturan syariat yang wajib ditaati. Nah, ini pun mirip dengan yang sebelumnya kita baca. Mulazamatul kitab wa sunnah kaluzumi dhilli syakhisi. Mereka salaf soleh itu terus menerus bersamaan dengan Al-Quran dan ajaran Nabi, kada lepas dari keduanya, bagaikan terus menerusnya ambayang maumpati benda nang tegak. Ada hari ini tawaqqufuhum, mereka stop, berhenti, kada mau menggawi sesuatu, kada mau berucap sesuatu sampai mereka tahu terlebih dahulu kayak apa sudut pandang Al-Quran dan hadis Nabi, atau sudut pandang tradisi yang sudah terbentuk. Kalau berkesesuaian, hanyar mereka wani menggawi. Jadi kada hendak bertindak sesuatu apapun, baik itu urusan bersosial kah, baik itu urusan pemakan, baik itu urusan peminum, baik itu urusan batatangga, baik itu urusan kerjaan, gawian, penghasilan, kada mau salaf soleh itu gegabah menggawi sebelum mereka pelajari kayak apa kacamata hukum syariat membulihakan apa kada. Dibulihakan kada gawian ini, misal
Ketika ditawarkan satu bisnis misalnya, kada langsung menggawi, dipelajari sistemnya kayak apa bisnis itu, untung ruginya kayak apa, dari mana keuntungannya, hanyar dipelajari kayak apa Al-Quran dan As-Sunnah melajari sesuai kada hukumnya. Kada nang langsung karena keuntungan ganal tutoy, kada kayak itu. Bahkan saking ketatnya di dalam urusan maumpati aturan Al-Quran dan As-Sunnah itu, salah seorang ulama di Tarim zaman dahulu, Al-Imam Syekh Ali bin Abi Bakar As-Sakran. Syekh Ali bin Abu Bakar As-Sakran, saudaranya Imam Abdullah Al-Aidarus. Syekh Ali bin Abu Bakar As-Sakran ini pernah ditanya, pernah ditakuni, kenapa pian kada mau makan semangka? Bukankah Rasulullah itu ada riwayat sidin makan semangka? Saking ketatnya sidin dalam gerak-gerik aktivitas, guring makan, minum, apapun kegiatan awak sidin itu harus sesuai ajaran Rasulullah. Tapi pernah ditakuni pada Syekh Ali Sakran, kenapa pian kada makan bitih dalam bahasa Arab, semangka? Jawaban sidin, naam, araf tuh. Aku tahu bahwa Rasulullah diriwayatkan sidin makan semangka. Tapi yang aku kada tahu jar sidin, cara Nabi makan semangka tuh kayak apa? Apakah ditatak dahulu, dipotong-potong beberapa bagian, hanyar perpotong dimakan, atau langsung ditatak dua dimakan, atau kayak apa? Caranya nang aku kada tahu sehingga aku kada wani dahulu makan semangka. Bujur-bujur dalam hidup sidin itu harus sesuai dengan tuntunan Rasulullah. Saking ketatnya tuh. Jika itu pian terapkan, kita terapkan, kada temakan durian kita. Karena Nabi kada ada riwayat makan duri. Nah kayak itu ulama bahari. Nah ini nang dimaksud tawaqqufuhum an kulli fi'lin aw qaulin hatta ya'rifu mizanahu ala kitabi wa sunnati awil urfi. Mereka kada hendak bertindak apapun, bahkan urusan cara memakan sesuatu, kecuali mereka cari dulu dalilnya, apakah Nabi suah menggawi itu, apakah sesuai dah dengan Al-Quran, apakah sesuai dengan petunjuk Rasul atau kada. Kalau kada wani. Minimal kesimpulan yang tersirat dari ucapan Nabi. Pahamlah tersirat. Nabi kada berucap secara gamblang, tapi bisa dipahami dari ucapan sidin. Membulihakan. Hanyar wani menggawi. Salaf tuh. Cara guring, cara bangun, cara istinja, cara buang air besar, kayak apa masuk keluar WC, apa adab-adabnya, kada mau lepas dari aturan Al-Quran dan As-Sunnah. Han kayak itu tuh. Kita bangga apa kita? Dalam kegiatan kita keseharian pernahlah berpikir gawianku ini ada kada dalilnya? Sesuai kada sudah petunjuk Rasulullah? Makanku pakai sendok, Nabi bersendok kada? Nah pernah kada berpikir gitu kita? Karena dengan mutaba'ah itu dapat pahala. Mutaba'ah bahkan nang merinci dalam kegiatan keseharian itu dapat pahala. Itu nang dijaga bujur oleh ulama salaf. Ya tapi urusan masalah bersendok tadi dilihat kondisi juga lah. Amun makanannya itu kayak sop, kada kau betangan. Bersendok harus ya. Atau berhirup langsung, panas. Termasuk al-urfu, uruf, tradisi. Apa yang dimaksud al-urfu di sini? Pengertiannya jar ulama, tradisi atau al-urfu yang menjadi salah satu hal yang harus ditaati dalam syariat, mastaqarrat an-nufusu alaihi bi syahadatil uqul wa talaqqathu taba'i'u bil qabul. Sesuatu yang sudah
menetap di dalam akal manusia, menjadi keputusan bersama bahwa itu memang begitu seharusnya, menjadi keputusan bersama akal norma banyak manusia, ridho dengan sesuatu aturan itu. Kemudian tobai, kebiasaan manusia menerimanya dengan lapang, kada bertolak belakang. Ulun beri contoh, dahulu di beberapa negeri Arab itu ada tradisi al-uruf tadi. Kada boleh memakai imamah hijau kecuali sayyid, kecuali keturunan ahlul bait. Ada satu wilayah bahari. Kada boleh pakai imamah hijau kecuali inya ahlul bait, keturunan dari sadah para sayyid. Dan itu terbentuk di wilayah itu, jadi tradisi dah. Menjadi ciri khas untuk keturunan ahlul bait para sayyid. Apabila ada orang biasa, orang awam memakai juga imamah hijau, itu melanggar tradisi, melanggar uruf, dan itu perbuatan tercela. Nah, itu salah satu contoh uruf terbentuk di era tersebut agar orang meminandui mana sayyid mana kada dengan pakaian. Walau di zaman Nabi kada ada tradisi itu, cuma itu terbentuk diterima oleh akal masyarakat setempat supaya nyaman dibedakan. Kalau ada di zaman itu yang bukan sayyid pakai imamah hijau, itu dianggap aib, perbuatan tercela. Ada unsur penipuan, ada kehendaknya tuh. Menipu orang banyak ujung-ujungnya supaya dianggap juga sebagai sayyid. Sampai kayak itunya, dan itu uruf. Ketika pian tinggal di wilayah tersebut, taati uruf, karena itu bagian daripada aturan yang disuruhakan syariat agar ditaati. Selama tradisinya kada bertabrakan dengan dasar-dasar Al-Quran dan hadis. Contoh kita nih di wilayah Kalsel atau di wilayah Tanjung lah anggap. Terbentuk sudah tradisi dalam penyebutan seseorang yang berilmu agama dengan sebutan ustadz atau guru. Tradisinya sudah terbentuk. Kalau memang sidin alim paham ilmu agama, maka disematkan nama ustadz di awalnya atau nama guru. Nah itu tradisi uruf juga. Tiba-tiba orang nang kada tahu manahu, kada belajar agama bujur-bujur, bahkan mengaji kada bisa, pakai juga menggelari dirinya ustadz atau guru. Itu melanggar uruf, melanggar tradisi, perbuatan tercela itu. Ada udang di balik batu ujung-ujungnya. Nah itu uruf. Para salaf soleh pun kada mau melanggar uruf yang sudah terbentuk, tradisi semacam itu. Nah ini yang dimaksud tadi, awil urfi li'annal urfa min jumlatis syariah. Tawaqqufuhum an kulli fi'lin aw qawlin hatta ya'rifu mizanahu 'alal kitabi wa sunnah awil urfi. Li'annal urfa min jumlatis syariah. Mereka tuh stop, berhenti dari berbuat sesuatu atau berucap sesuatu sampai mereka tahu ukuran timbangannya dari Al-Quran dan As-Sunnah dan uruf. Kalau sudah sesuai, hanyar wani berbuat, hanyar wani berucap, hanyar wani menggawi. Li'annal urfa min jumlatis syariah, karena uruf atau tradisi yang sudah terbentuk itu termasuk bagian dari yang disuruhakan syariat untuk ditaati. Selanjutnya, wa min akhlaqihim radhiyallahu taala anhum kathratu tafwidihim ila Allah taala fi amri anfusihim wa auladihim wa ashabihim. Termasuk dari akhlaknya salaf soleh, mereka banyak berserah diri kepada Allah Ta'ala. Banyak berserah diri kepada Allah Ta'ala di dalam perkara untuk diri mereka sendiri, fi amri anfusihim wa auladihim, dan di dalam perkara untuk mendidik anak-anak mereka,
wa ashabihim, dan di dalam perkara yang berkaitan dengan kawan-kawan mereka. Kayak apa maksudnya banyak berserah diri? Nah, ulun jelaskan. Ketika mereka menjumpai masalah untuk diri mereka, ada problem dalam kehidupannya, mereka tuh dalam mengatasi problem, mengatasi masalah hidup, kadang cuma bermodalkan akal dan pengalaman. Kadang mengedepankan akal dan pengalaman pribadi kadang untuk memecah masalah. Tapi dengan apa paling banyak? Dengan banyak-banyak berserah diri atau tafwid pada Allah Ta'ala. Kayak apa maksudnya? Banyak menyelesaikannya dengan cara sujud dan berdoa kepada Allah Ta'ala. Bujur, ikhtiar jalan ketika ada masalah, mereka selesaikan dengan cara manusiawi, dengan akal dan pengalaman. Tapi lebih dominan mereka menyelesaikan dengan cara banyak berserah dan berdoa. Ada masalah di kehidupannya, dapat tetangga nang nakal, misal mengganggu, mengusik, usil. Bujurai mereka itu melakukan penyelesaian dengan pendekatan langsung lawan si makhluk, bebaik lawan tetangga, bepandir, diskusi nang baik supaya ampihan, saling jahil. Cuma lebih banyak mereka itu berdoa dan berserah dirinya pada Allah, curhat pada Allah Ta'ala dibanding ikhtiar berjumpa lawan titik masalah tadi. Memaduakan antara ikhtiar lawan berdoa berserah pada Allah Ta'ala. Nah, ini yang luar biasanya. Amun kita kan kadang-kadang kayak itu, iyalah. Dapat masalah di hidup, ada problem, ini itu, kusut kepala. Akal harus kita main. Mencari jalan keluar pakai akal kita. Wah, ini masalah duit misal. Kita butuh duit banyak, segera. Ada masalah. Apa yang langsung muncul di kepala kita? Langsung ngaran fulan. Aku WA kena kawan. Assalamualaikum bos. Apa kabarnya? Amun sudah kawan tuh mengiau bos. Ada atau maunya? Iyalah. Kan kita kayak itu kalau menghadapi masalah kehidupannya yang langsung muncul di kepala kita tuh manusia. Masalah duit langsung mikirkan kawan. Fulan tuh hanya gajian. Kawadi gawil-gawil. Fulan bin fulan dapat waris dari kuitannya. Hanya berjual A, berjual B. Nyaman tuh di Assalamualaikum bos. Mudahan pian sehat selalu. 4 baris karena di WA tuh. Hanya ujung-ujungnya aku nih Kan kita kayak itu tuh. Dapat masalah tuh langsung kepala main. Kalau salaf soleh ada dapat satu masalah langsung yang connect di kepala tuh tempat sujud, wudu, doa, banyak zikir dan yang lain. Hanya setelah tafwid berserah, hanya ikhtiar menggawi menyelesaikan dengan cara normal tadi. Kayak itu bedanya lawan kita. Ini bepandar saat ini nyaman. Tapi ketika kena langsung berhadapan masalah, itu pembuktiannya. Apa yang terjadi pada kita ketika kusut, ada masalah, anak garing, ini langsung, kawan ini, kathratu tafwidihim ilallah ta'ala fi amri anfusihim. Ketika diri mereka ada problem, mereka banyak berserah kepada Allah Ta'ala. Otomatis sijiyatan dalam bahasa Arab sudah terbentuk kebiasaan kalau ada masalah mereka lebih banyak kembali pada Allah, hanya imbahnya ikhtiar menyelesaikan secara normal. Karena yang maha kuasa mengangkat masalah itu Allah. Ada kita kebanyakan diberi nasihat, coba ikam banyak-banyak berdoa, coba ikam baca wirid ini, coba ikam banyaki sujud, coba apa urusannya harus diselesaikan pakai akal. Ada yang memberi masukan gitu sarik. Pasahapan tuh urusan lain. Pasahapan sejadah maksudnya. Ngalihnya. Jauhnya tuh perbandingan kita. Tafwid
berserah diri lawan Allah Ta'ala ketika ada problem tuh jauh benar perbandingan kita wahini dengan ulama salaf. Ada mereka tuh nang betatangisan sampai subuh dari tengah malam di dalam qiyamul lailnya gara-gara satu masalah dan yang lain. Ada kita betatangisannya di medsos, iyalah. Lalu jabalah statusnya kepala bakukus. Inilah itulah ma'adu lawan makhluk. Wa auladihim, nah ini penting. Termasuk salaf soleh itu ketika bingung di dalam mendidik anak-anak mereka, mereka banyak berserah diri pada Allah Ta'ala. Maksudnya kayak apa? Mereka salaf soleh itu ketika berisi anak, lakian anggap. Diberi masukan, dinasehati dah anaknya nih. Dilajari, ditarbiyah, umur 7 tahun, 8 tahun. Nakal masih. Sudah ikhtiar jalan, nakal masih ke anak tadi tetapnya mengaji kada mau ibarat. Ustadznya melajari ikra tempelingnya, misal. Nggak tuh liwar bang itu. Ketika menghadapi problem dalam mendidik anak semacam ini, apa yang dilakukan salaf? Tafwid, banyak berserah diri pada Allah. Ya Allah, ulun sudah qumtu bil ikhtiar, ulun sudah mencoba ikhtiar mendidiknya, dan tetap begini aja kada ada hasilnya dan tiada lain yang bisa merubahnya kecuali pian ya Allah. Sujud doa, sujud doa, sujud doa terus tafwid. Lalu Allah pun memberi jawaban dengan sedikit-sedikit merubah akhlak si anak. Bahkan sebahagian ada yang jauh lebih baik dari abahnya setelah dapat doa itu. Barakat abahnya tafwid, berserah diri pada Allah Ta'ala ketika bingung kayak apa lagi mendidik anak nih, ikhtiar sudah. Kadang kawa juga kita tuh nang kepala tabarubut mikirkan anak nih kayak apa, kena sudah juga disuruhkan ini diandak pesantren buka, kan ada gitu, diandak di sini buka ini tabarubut kepala, ya Allah kenapa ini? Kadang itu taguran Allah supaya kita beringat di diri, hei fulan, bujura itu darah daging ikam, bujura itu keluar dari bibit ikam, bujura ikam nang mengganali. Tapi ikam tiada daya upaya kalau kada berserah diri lawan aku. Kadang jadi taguran Allah. Supaya kita lebih banyak sujud, lebih banyak berserah, lebih banyak mengakui, ya Allah ulun kada mampu, pian nang mampu. Pian juga nang menciptakan bujure darah daging ulun, tapi ciptaan pian juga. Akal ulun terbatas sudah untuk mendidik, sudah ikhtiar ulun berserah pada pian. Allah buka sekalinya. Dan itu dikisahkan oleh Imam Sya'rani. Kita baca nih dalam Tanbihul Muqtarin. Ujar Imam Sya'rani, waqad kana waladi Abdurrahman laisat lahu da'iyatun ila talabil ilmi. Imam Sya'rani wali kutub nih. Wali besar di Mesir. Berkisah sidin di kitab nih. Dahulu anak saya yang bernama Abdurrahman, jadi Abdurrahman bin Imam Asy-Sya'rani. Laisat lahu da'iyatun ila talabil ilmi. Kadada semangat untuk menuntut ilmu agama. Pengulir. Wa kuntu fi hasrin azimin min jihatih. Sudah aku nih berupaya untuk mendidiknya. Aku kurung, aku jaga pergaulannya. Aku pokoknya upaya sudah jadi Imam Sya'rani. Tatap pengulirnya. Kada hendak nang kayak abahnya. Bahasa wah ini biar abah tuan guru. Aku jadi TNI kah, polisi kah, sarah kuai. Problem Imam Sya'rani bahari kayak itu juga. Wali nih. Setelah itu jadi Imam Sya'rani, ini sudah ikhtiar sidin. Fa'alhamanil haqqu subhanah an ufawwidha amrahu ilaih. Allah pun mengilhamkan padaku, menagur Imam Sya'rani. Allah ilhamkan kepadaku agar aku berserah diri kepadanya untuk perkara anakku. Fafa'altu, aku pun bertafwid, aku berserah, sujud pada Allah. Ya Allah, pian aja nang didik, kada mampu lagi ulun. Sudah ikhtiar. Setelah itu jadi Imam Sya'rani, fa asbaha min tilkal lailah yutali'u fil ilmi bi nafsihi min ghairi amri lahu bidzalik.
Semenjak malam itu anak ulun Abdurrahman giat semangat surangan membaca kitab-kitab ilmu agama tanpa ulun suruh, jar Imam Sya'rani. Giat surangan tiba-tiba membukai kitab, membacai surangan, disuruh kada. Setelah sidin sampai pada titik tafwid, berserah diri pada Allah Ta'ala. Wa hasalat indahu halawatul ilmi min tilkal lailah. Semenjak malam itu, jar Imam Sya'rani, anakku Abdurrahman dapat rasa manisnya belajar ilmu agama. Nah, maksud rasa manis itu ketika tiap membuka kitab merasa manis, nyaman, hendak pulang membuka kitab yang lain. Nah, itu perasaan muncul bagi orang yang Allah bari ketika menuntut ilmu agama. Tanpa aku suruh, tanpa aku perintah, tiba-tiba inya seorang yang mau belajar mutalaah kitab, dan inya dapat rasa manis dalam mutalaah kitab. Wa sara fahmuhu yarjahu ala fahmi man sabaqahu bil istighal bisinin. Dan ternyata anak ulun Abdurrahman semenjak itu pemahaman inya itu lebih kuat, lebih cepat memahami ilmu agama dibanding orang-orang yang terdahulu pada inya dalam menuntut ilmu agama tahunan. Jadi bahkan anakku Abdurrahman, jar Imam Sya'rani, lebih pintar, lebih alim dibanding senior-seniornya dalam menuntut ilmu yang sudah tahunan. Allah yang memberi dan membuka futuh bagi anakku. Fa'arahanillahu ta'ala bitawfidi ilaihi minat ta'abil ladzi kuntu fi. Sehingga Allah pun memberikan kenyamanan bagiku ketika aku berserah diri kepadanya, ketika capek uyu untuk mendidik anakku tersebut. Fallahu ta'ala yaj'aluhu mina ulama al-amilin bima alimu. Semoga Allah jadikan anakku tersebut termasuk ulama yang beramal dengan apa yang inya ketahui. Jadi ketika Sidin menulis kitab ini, sang anak tuh masih menuntut ilmu. Nah, Imam Sya'rani aja curhat awalnya. Mendidik anak sing ngalihan, liwar, pangulir, menuntut ilmu. Sudah dididik, diketati aturan di rumah, kada boleh ini, kada boleh ini, kada boleh ini. Atap, nah, pokoknya nang jar ulun tadi bahasa marhapian bahai tuan guru. Ulun hendak jadi pengusaha bahasanya. Ulun hendak jadi abri, ulun hendak jadi dokter, kada hendak kayak abah. Bahasanya itu. Bingung Imam Sya'rani, cita-cita Sidin nang anaknya sama, bujur-bujur belajar ilmu agama. Lalu jar Imam Sya'rani, aku pun diilhami oleh Allah Ta'ala agar aku berserah kepadanya, dan aku pun berserah. Di malam aku bertafwid, berserah diri, Allah beri jawaban. Tiba-tiba semenjak malam itu anakku rajin belajar surangan. Nah, gitu. Tapi ingat, tafwid setelah ada ikhtiar. Jangan setelah mendengar ini pian lihatakan ya anakku kayak apa kahnya. Yang penting aku sujud mendoakan inya. Bujur aja itu. Tapi lihati Imam Sya'rani ada ikhtiar. Ada usaha dulu dalam mendidik. Kayak apa termasuk usaha kalau kita zaman ini sekolahkan inya di tempat yang baik, cari tempat perguruan yang baik, sekolahkan inya, atau kalau di sekolah umum, sekolah paginya, sorenya pian andak inya di TPA belajar Quran. Ada ikhtiar dari kita. Sudah ada usaha dari kita mendidiknya baik-baik. Masih nakal, nah di situ kita tafwid. Ya Allah, pian yang maha kuasa, pian al-qadir, pian yang bisa merubah, pian yang bisa ini. Dan ini terjadi di Hadramut. Wali besar di Inat, Sayyidina Imam Fakhrul Wujud Syekh Abu Bakar bin Salim. Ini wali besar di Hadramut. Syekh Abu Bakar bin Salim ketika kekanakan 7 tahun, 8 tahun, nakal. Sampai-sampai sang ayah yaitu Habib Salim, Abah Sidin, bingung kenapa anakku nih kayak ini liwarnya ngalihnya. Lalu mengadu kepada ulama saat itu, Imam Ahmad Syihabuddin. Ujar Imam Ahmad, dilihat Sidin, lihatakan ja anak ikam nih. Karena ini akan berbulik seorang menuju ilmu. Harau menjadi ulama besar. Setelah Abah Sidin usaha hanyar tafwid, lalu menjadilah orang besar Sayyidina Imam Syekh Abu Bakar bin Salim Maula Inat. Dan
Kayak itu banyak kisah para ulama-ulama besar. Awalnya lagi kakanak liwar nakal. Sekalinya barakat nangguitan tafwid berserah pada Allah Ta'ala, jujur dalam penyerahan diri, Allah beri jawaban. Allah jadikan anaknya orang soleh, orang alim. Mudahan anak kita berataan jadi orang alim, orang soleh, setidaknya bermanfaat untuk keluarganya sendiri. Amin ya rabbal alamin. Ujar Imam Sya'rani pulang, waqad sami'tu syaikhana Sayyidi Aliyan Al-Khawas. Ujar Imam Sya'rani, aku pernah mendengar dari guru kami, yaitu Sayyidi Ali Al-Khawas rahimahullahu ta'ala. Yaqul, Sayyidi Ali Al-Khawas berkata, ma thamma anfa'u li auladil ulama wa salihin minad du'a lahum bidhahiril ghaib. Kadada nang lebih bermanfaat untuk anak-anaknya ulama dan anak-anaknya kaum salihin dibandingkan mendoakan mereka ketika kita dalam kesendirian. Mendoakan mereka ketika kita khalwat berduaan dengan Allah Ta'ala. Artinya cara mendidik anak-anak ulama yang paling bagus di samping ikhtiar, ujar Sayyidi Ali Al-Khawas, dengan mendoakan si anak tadi tulus berserah diri pada Allah Ta'ala. Itu cara paling bagus mendidik anak ulama dan anak orang soleh. Ma'atafidhi amrihim ilallah ta'ala, besertaan berserah diri kepada Allah Ta'ala di dalam perkara mendidik mereka. Kenapa demikian? Ujar Sayyidi Ali Al-Khawas, wa dzalika li'anna ahadahum yutarabba fid dalal ala walidihi ma'a musa'adati ummihi in kanat. Dikarena kebanyakan anak alim ulama dan anak orang soleh itu mereka terdidik di dalam kemanjaan di bawah kedudukan abahnya si ulama atau abahnya nang orang soleh tadi, dan itu pun dimanjakan dan dibantui oleh mamanya. Jadi jar Sayyidi Ali Al-Khawas, kebanyakan anak ulama itu hidupnya dimanjakan barakat ngaran abahnya. Karena abahnya alim ulama kan otomatis ada murid-murid, ada pecintanya. Dan otomatis murid-murid nang abah, murid-murid daripada kuitannya si anak ini, inya pun akan ta'zim, akan cinta lawan nang anak. Karena memandang nih anak dari gurunya. Lalu dimanja dari halus nang anak nih, anak tuan guru nih, apa dikehendaki tukarakan. Ujar anak tuan guru, paman, bawakan ulun ke waterbom. Aku membawakan. Nah, dimanja terus dari halus. Karena nang membawa ini murid dari kuitannya. Dan si murid dari kuitannya nih ta'zim pada abahnya. Dan itu menurun mentakzimkan si anak. Padahal ini summun qatil, racun berbahaya. Memanjakan anak ulama itu bukan sesuatu yang baik. Ujung-ujungnya karena dari halus sudah inya meminum minuman manjaan dari murid-murid nang abah. Lalu ketika mulai dewasa, mulai hendak balik, pangulir menuntut ilmu. Kada hendaknya menuntut ilmu. Kada hendak nang kayak abahnya bahari sungguh-sungguh di pesantren. Apa sungguh-sungguh sudah ada masa sudah ada kedudukan, sudah bisi murid-murid. Murid-murid abahnya dianggap muridnya juga. Inilah kesalahan fatal kebanyakan terjadi. Lalu pengulir nang anak ulama nih menuntut ilmu nang kayak abahnya bahari mujahadah, kada makan sehari semalam dalam menghafal dan semacamnya. Nang anak nih menerima beresnya aja. Dimanja oleh murid-murid abahnya, ditukarakan gulaan, dimaui apa yang dikehendaki nang anak, dibawakan ke sana kemari, diberi duit himong. Dari halus kalau terdidik kayak itu rusak kan hanya ketika ganal. Kada mau belajar. Oleh karena hal ini jar Sayyidi Ali Al-Khawas, cara paling bagus dalam mendidik anak ulama mendoakan inya ketika kita khalwat pada Allah Ta'ala dan bertafwid pada Allah Ta'ala. Bahaya adalah memanjakan anak guru kita tuh, bujur niat kita baik karena menghormati guru kita, tapi kalau itu ujung-ujungnya mengolah si anak tadi malah sombong, mutakabbir karena merasa rancak sudah dihormati bahkan dicium tangannya lagi halus,
Padahal si anak ulama ini belum alim, belum belajar, belum menuntut ilmu bujur, nahwu, shorab dan semacamnya. Murid-murid abahnya menciumi tangannya dari halus, bahaya nih. Almarhum Al-Habib Salim Asy-Syatiri di Tarim, Rubat Tarim, itu kadang mau anak sidin menuntut ilmu di Tarim, di Rubat. Buang sidin jauh di Baydha. Bukan dibuang bahasanya. Anak sidin jauh-jauh, ratusan kilometer, disuruh menghinakan diri menuntut ilmu di pesantren lain. Kadang mau, jangan dimanja anakku. Karena sidin paham konsepnya. Kalau murid-murid sidin ini nang dari Indonesia umumnya pasti kena takdim pada nang anak, karena anak guru. Kalau pindah kena tumbuh dewasanya rusak tarbiyahnya. Buang sidin jauh-jauh. Habib Hasan Asy-Syatiri almarhum kayak itu juga mendidik anak. Bahkan nang anak itu disuruhkan ikam berjalan bawa keliling dupa atau bukhur. Biasanya kalau acara maulid, acara apa di Tarim itu ada bubuhan pembantu khadam dari ulama itu membawa dupa keliling per orang diparakakan, lalu masing-masing mencium bau nang bukhur tadi. Anak sidin suruhkan si keliling bawa ikam di hadapan murid-murid santri-santri. Disuruh jadi pelayan nang anak di hadapan murid-murid. Itu tarbiyah sidin dan itu efektif supaya nang anak ini kadang muncul ujub. Aku nih anak orang alim nah biasa dicium tangan bolak-balik. Itu merusak mental, kadang maunya menuntut ilmu kena. Kadang mau jadi nang kayak nang kuitan kena. Nang kuitan ketika menuntut ilmu habis-habisan. Tegaring-garing menghafal matan A, matan B. Tegaring-garing di pesantren, guring di lantai. Nang anak diciumi oleh murid-murid abahnya tangan bolak-balik, rusak kena. Sebagian habaib Tarim malah diandak jauh-jauh. Habib Umar guru kami bin Hafid, anak sidin Sayyid Hamid, andak sidin di pesantren cabang di Sewun, umpat kayak santri lain berbaur Sayyid Hamid waktu itu. Bahkan membasuh nampan juga. Kami jangan kada purun melihat, tapi tetap sidin membasuh nampan ketika habis makan, umpat berkegiatan kayak santri lain. Umpat tersiksa lah bahasanya di pesantren, bangun tengah malam dan yang lain. Kayak itu cara mendidik nang terbaik. Kalau mahir dari halus dimanja ya pengulir. Nah ini yang dimaksud Sayyidi Ali Al-Khawas tadi. Li'anna ahadahum, dikarenakan anak para ulama itu yatarabba fid dalal ala walidihi. Kebanyakan terdidik dengan di bawah kemanjaan, di bawah nama besar abahnya. Ma'a musa'adati ummihi in kanat, kadang bahkan dibantu mamanya di dalam memanja. Mahir nyaman diservis murid-murid abah lalu rusak. Wa yaktafi bi ta'dhimin nas lahu bi hukmi tabi'il abihi. Dan si anak karena rancak dimanja, inya merasa cukup. Manusia banyak dah mengagungkan aku, hormat lawan aku. Apa lagi aku belajar? Kesimpulan pendek si kekanakan tadi nih. Bapak lagi aku menuntut ilmu ke pesantren puluhan tahun, orang dia menciumi tanganku dah. Padahal orang mencium tangan inya karena nama abahnya, bukan karena inya. Bahaya nang kayak itu. Fala yasiru indahu da'iyatun liktisabil fadail ghaliban. Sehingga jar Sayyidi Ali Al-Khawas, karena dimanjakan sedemikian, inya pun kadada motivasi untuk meraih keutamaan-keutamaan dengan belajar sungguh-sungguh menuntut ilmu. Ghaliban kebiasaannya kayak itu, jar Sayyidi Ali Al-Khawas. Makanya paling baik dalam mendidik anak ulama, di samping ikhtiar kita mendidiknya, banyak mendoakannya. Kita berduaan, bertafwid, berserah pada Allah, mendoakannya. Khususnya kuitannya seorang. Sebagaimana yang dikisahkan oleh Imam Sya'rani tadi tentang anak sidin Abdurrahman bin Imam Asy-Sya'rani. La ilaha illallah. Wa ashabihim ay kathratu tafwidihim ilallah ta'ala fi amri ashabihim. Termasuk juga salaf saleh itu banyak bertafwid, berserah diri pada Allah Ta'ala di dalam hal apa? Urusan kawan-kawannya. Kekawanan ada yang rusak-rusak, kekawanan lagi halus, ternyata banyak yang kada karuan tampu. Di samping menasehati secara ikhtiar, mereka pun lebih banyak tafwid, berserah pada Allah.
Ya Allah, siapapun yang ulun kenal lagi halus menjadi kawan ulun, tolong ya Allah berikan hidayah pada mereka. Selamatkan mereka. Setidaknya wafatkan mereka husnul khatimah. Kayak itu ulama salaf tadi. Intinya ini melajari kita agar kita ini jangan bertumpu pada akal warak dalam menangani masalah. Jangan bertumpu dengan kekuatan pribadi dan akal serta pengalaman kita. Karena ada kalanya Allah kadang hendak menyelesaikan masalah yang kita hadapi, kecuali kita beringat bahwa Allah nang maha menyelesaikan. Aku tikas sini aja kawannya. Hakikatnya Allah juga nang bisa mendidik, menyelamatkan, menolong dan semacamnya. Wa min akhlaqihim radhiyallahu ta'ala anhum kathratu ikhlasihim fi ilmihim wa amalihim wa khafihim min dukhulir riya'i fi dzalik. Wallahu a'lam. Insyaallah kita lanjutkan di perjumpaan berikutnya. Mudah-mudahan yang kita baca malam hari ini bermanfaat. Mudah-mudahan diistiqamahkan, duduk belajar di majelis ilmu, meraih kebaikan-kebaikan dalam talabul ilmi. Amin ya rabbal alamin.